Uban na, nakabay tatang na. Leng! Ay, sata yun. Ikaw lang, may papantay ka to. Kung ginanay yung karpan mo, katong daw mo sa bayad, di mo magkakalang. Layo, layo! Buti na! Narito! Lapas. Ay lang. Oh, presyura! Free kick kanina ba? Tontat corner ba? Nice flip! Tigas! Buwas! Buwas! Nice! Good! Nice pass! Shoot natin na! Ay, ginoo ko! Gihuwat niya! Ay, ginoo ko! Ay! Saya ka to! Sige lang eh. Sa man, chicks man. Sayod! Ay, kahit ninoy. Kolo? Dada! Oy, pressure na! Go, go, Andy! Shoot! Go, go! Butoy was ka-turn. Ginoo ko sayang. Kwapong tato ko na-turn. Ay, ginoo ko. Two touch ang tato. Nice! Shoot na! Ah! Lo! Manila. Isa yun, uy! Ilang to gihatag na. Bilang president. Ay, pastilla! Disgrasya pa! Nice! Ay, nako ni Luz. Usa pa, usa! Oh, taban. Sayod good. Sige, bawi! Oy, balik sa Carlo, Carlo! Bawi! Carlo! Paulo! Carlo! Carlo, atras! Tulong, nakabula na ay. Hey! Ay, gusto. Sige, pressure, kick! Nice! Sa bantoy, tara. Ben, layo na kay Kapit! Turn! Nice! Wapin, yun na! Duhay! Ulo! Hop! Uy! Stepping, Turn! Turn! Nice! Yuna na! Sagli lang. Ay, pag-commit. Control! Down! Hindi tayo hita na ikan. Ilang na sa uwa. Ano na po ni kong sapatos? Celebrate yan! Stay in the center. Sagday lang. Shooter! Paulo! Nice! Foul na. Free kick. Celebrate yun. Yeah. Ande! Kita guys si Ande! Bernat. Tanaw keeper. Goal tangta spike. Away. Wah! Bulag apang. Na! Gi! Lumos na. Wala malumos. Ay, dungki. Wala ni buot akong kwanto. Ayay ka na. Galuya eh. Paulo! Nice Kapin. Big Kapin. Oh, sila. Pas play Bernat. Control. Kaya do tina. Tunga Bernat. Tau. Na may Roberto Carlos yo. Namigiglit pa. Gamay. Uy. Uy, numbo ko! Lukmag. Lukmag? This is size.
Sugmag mo na. Oo ba? Ano na, kana 66. Baos dong. Anak ni Kuya. Oh, no, numbog isa to. Paulo! Ay, Nice shoot! Puro panumbag. Palihan mis referee buta mo siyo kita. Suglohe sa na. Chris, luyo ni mo! nice pass! Yes! Gwapo ka pa! Nice ka! Kubo! Rep, kubo! Yes! Yes! Nice pass dong! Numba gani, coach. Numba gani. Oh, yes! Yay! This is 66. Sugmag yan. Yan, sige lang dong. Okay lang, normal na dong. Subagay. Di Ako ba? siguro guys, bago na lang. Bahala na. Buwan. Alay, red card ko. Pareho na daw sa Dua na ba? Taga-Iloilo dong ba? Duwa ila training, bulog boxing. Tinood na, Iloilo. Lagi, lagi. Yeah!